Khiwuivang ishi Ukhrul District li light hi hiyākha ngazan haokhala china wo. Thākha okathui ithum light wui kankhana basic necessities na chi chi aja ithum miyur hi mangmunaida, thāda Manipur government na thāda advantage kakhui chithāla khisāda mazangkida chi zangkahaida. WhatsApp kathāli, thāda 900 around 1000 K leida khalei chili, kathāda light hiva ngashunmangli chihomisi jiakha phāra kaikhana, light hi ngayāmangli chihomisi jiakha phāra, okay, laga village wui level eina VDC bing china higher level li approach kasā maningla, ithumwui minister bing, ithumwui MLA bingli approach kasā maningla, higher level eina strike kasā maningla maungtāmara de. Light wui important kasā, ithumwui basic necessity thangthangli kannalāk kahai zat thāda, ithum thangkha zat masāpaila, kachi tākamaina okathui 21st century li ringda khalei chi. Katonga aruihon light mazangakha khi, jo hospital li vāla light mazangakha masāpaimara. Bank li vāya light marākha masāpaimara. No phone, iwui phone, light mazangakha masāpaimana. Ngayāshong light marākha mapampaimana, lairik mapāpaimana. Ngashunshong, athum gari kathā workshop kathābing chilila yangna, any light hiwui, light hi yanglu chi, light hiwui kankhana chi. The light hi kayākha, the ina mahāngsālala khiwuivang eina ithum khararnaobing, kala kathānabing china interest maleithukhala china wo ithum hi. Ithumwui mangmunaida, ithumli mangmunaida mina chipatla chipat kahaida hiya. Kathākhala jiakha hithāda ina hāngakha, Tangkhulnao akha khanina thāda defend rāsālu pi wo. Thāda tui chi hāngakha mashungda chipa chili manganingla, thāda a chipa chi hithāda judge wui, Chief Justice wui mong eina comment rāmilu hi jida. Machithāngaroksina, ishi Tangkhul hi kathāda reisangpai sāhaosikhala chi. Ithumwui light system hi mathālāk eina regular masāakha ithum kharing kharak kathā sāhaora da. CC camera install sāda khalei masā, electric marākha masāpaimada. Iva 21st century li electric system hi 24/7 mit, mamitmana, 24/7 sāngasakla. Chiwuivang chinala, athumwui state li, athumwui district li revenue chi increase sālaga, pheisā chi earn sālaga, athum chi chithāda shāngthui kahai matla, ithumva kathāda leida, achiva upai maleithu. Khiwuivang eina katonga chi rectify sālaga mathālāk masāthukhala jida. Sanction, government li sanction in terms of crore, crore sāda khalei chila, electricity department, athumlila zangda leisa. Hiya department wui level la maningmada hiya. Hipa hiva higher level li approach sālaga sāphungki kaji ot yarui. Ithum khiwuivang eina ithum Tangkhulnaobing kathāna sāda, ta khipāna khipāwui responsibility lākhala jila mathei, ithum kathākhala jiakha kathānabing china hi fail to address to higher authority. Chili address makasāwui vang eina ithum matheilaga, kashok kazangla matheilaga, ina phāsā sāsi chi, i hithā masāsāmara va. Atuimang eina mamatuisāna, akhava chi kajiva practical eina kasāki jida. Akhava jiakha tui mamatuipailumana. Action eina proof sāchitheiki jida. Chi sāngasakngai. Ishi Tangkhulli khiwuivang eina hiyākha light, ajiva power station sāi, naram pashiva light bill mamimana, light bill mamimana da, khu katongva da. Chi kathā ayin leilāk jida. Prepaid sālaga ayin leilāk jila. Naram pashiva, kachungchangva light mamimada, kathat mihaira da, da chi kathā ayin leilāk jida. Department manager atu ta, athumna khi sāra da, athum chokki da. China maningmana wo, root cause hili leilei wo, post kathā chila mathālāk eina sākapai chila, yo, athumwui government wui da hi, government wui ngasāhaoda, hipa hiva address sālaga, sākapai chi sālaga, post kathā, wire kathā, makhamathā kathā chi replace sākapai chi, sanction kasākapai china, annual budget chili zangserda leina. I MLA masāmada kayākha budget sālikhala chipa chi matheila. Kachili masāphungmana jiakha va khila rectify sālaga, ithumla electric hi achonthangla, exam kathā atamra, naoshinao exam thāda khaleibing vang da, hithāda regular sāmilu da approach sālaga, yo, okathui chi makhayakmara ithum. Government ka, Manipur government chi makhayak changla aruila. Light tangtangda sufficient masārala, hithāra jiakha mungtāki jida. Khipāwui responsibility chakla. High level li address sāphungda hikathā hiya. Matheirakla pamda khaleikhala se. Kathānabingwui roles and responsibility la kateowa phaptāngaroksa ithum hi. Kathāikha, yo, ithumva electric system hi mathāhaosi jiakha, kachangkhat ithum masā Delhi li mapamla ot sāsālala, company private job sālaga, online eina khila sālaga, electric system hi mathāhaiakha va, ithum iramli Ukhrul district li ungpamlagala ot sākapai opportunity la tarākha leida leilaga va. Kha ithumva kathākhala jiakha Manipur, Imphal kathāli maungkhangai jiakha kathākhala jiakha va, electric system upai maleimana jihainala. Phamda hāngda khalei chi. Ipanava solar plate 30,000 eina set eina khuilaga sāpai jila. Kha chiwui entire district chili light marākha internet va down sāluiki jina. Process down katonga sāluiki jina, server down atu ata sāluiki jina. Chiwui vang eina ne wo, ithum khiwui vang eina chi kathānabing chieina tangdala, maphaningthu jila se. Kha lumashanmida, kha khila sāmi kachang ko se. Kathāda public wui grievances hiyākha leilei. Yo, ithumna khayak se yo. Laga public bing chinala jiakha natemang ja, raise sākapai chila raise sāra de. Ithum public mang muhaida Manipur government nala advantage la khuikahaina wo. From leadership to public. Ithumliva khamashung tuila mamatuira, khamashung khayonla matheira, chiwui vang eina maningla aja hithāda rāsuffer rāsāda khalei chi. Electricity, electric hi, light hi, mayāmangli darkar sāla, mashunmangli darkar sāla, 24/7 ungmi phungki jide. Pheisāla free da mipapamra. Makhayangla, athumva department li zangda lei ji, ashina, narampa she light mamida katatmihaora ji, achiva masāpaimara ji, akhama sāmira ji, achiva masāpai, hithāda ringda leilaga, tangda kathāda ithum khamili compete sāra da. Hokhamahāna wo, hokhamahā otsak chi, arui arui ithumli minala sāchitheida khalei chi, hi khiwui vang khala jiakha ithum kathānabing rakse wo. Khiwui vang tuila mamatuithei jiakha nathum kathā jiakha. Ili apamla mathā jila. Khiwui tui eina hāngsi kha, khila. The Chinese eina khararchan vāsāki jila maningna se.